hamse ya tong sabu saja ya tong bini bekana sabu ya tong salah duty de pai pro lama boto gari bam sunga kebang asno bike bo kebang uf nga wan suka agi se ani scooty ro bokere ang thangai mane ongkore himimanya agi wo se ang bairo Bangalore por tong mani bagai ang yango ongkore maya tabun ani tam problem tong ba antam problem tong ta kun phala problem kre anta kun pun problem kre kebang borong ni gari bokere gora boto kre scooty bokere kun phan kre hepen boro ব্যবসা খালায়ে mo bekha mo jong mani bagai ব্যবসা খালায়ে borok thango hinga an le tong tong bele tabo ha juk bucu kia po kisi sa le tong tong bele ha ang sepon thangai manya de ba mano phaji kan dorong ngong khodi joton nong kholai ni phaji jeng youngster rok nok khoyang ke sabong basna ba haida bana jeng tini bo duty tongo tini bachini am hai business tongo tini bachini am hai samung tongo hai tongo ni gan ke chini o business rok chini o samung humo rok job rok tam rok as a student rok phana ta aborok chini manthai kring ga jengba chini identity secret ga ke chini manthai chimani hanga ka amro pepe ering de bang ga phai us ongkholai sinai sing ongkholai mani pore bebak no line ni thanai bebak no line thanai kubun chaw let's go